Lasi kedamtang 86 aningkan ason monsam kevanji aphan nangli bor-i, lasi laso abang klem kedet nangji. Laso along aphan Kursing Timung aphan ta neli pamelo, kedamtang nangli ham kaningje chok, nangli kidney chejor chejor nang, nangli gari chejor chejor nang, prank ke lo prank nangpo, laso along ke, adu ek kechor sita, party amen pangri, kena kena ke, BJP agunda, okay, nangkoi longle, social media, nangkok ma, labang ke neli 1,80,000 APHLC supporters ba voters aphan neli pudamde, bonsitame neli Rajen Timung, APHLC treasurer pu alangliphansi neli kipu kangtung. Athema non het jo, kedamtang ruini ruini aphrang neliphan ta alangli osomar atum aphan pengkhatsi ketok tap lapen ke hala voter lahai pepene ason amung ke edit thap do. Lasi jongsi neli voter ID ave pote kedamtang ta neli lahai vote ta thap longle lapen ke halaso pene agent lahai control room along ta dolongle detji pulo. Lasi la-an keklem tap, la-an keklem tap abang ke kevangji arni abang ke lason klem tap lang pote alangli abang ke adai che nangji lalo. Lasi non neli kipu kangtung abang ke alangli religious amen pen ta kedamtang ke healing ministry alangli penang an angtang pen financial vanlo, alangli hem chekimdetlo, neli pudamde, nangli nohok pen le van tame, pen ke alangli rong rong Christian arong dam sitame Hemphu Jisu Christ si neli mang along vision along nangthanlo, lapen ke neliphan election thurnoi pusi alangli kaningje arong arong damlo, lasi lata chokchepik, lapen ke jongsi neli chobai pulote alangli ex KLNLF Waisong Bey lapen hala Ratul Teron lahai atum aphan ta alangli hem along hang mesensi alangli Rajen Timung abang alanglitum aphan thanlo ne, neliphan ke Arnam Hemphu Jisu Christ si vision pen nangpaklanglo, lasi election thurnoi pusi kaningje. Lason thata si Borlangpher hala Christian Assumption along ta alangli ningjelo. Lasi lahai ke ningje thaplo, lasi Arnam amen pen chongthui nangne lalo. Lason thata si alangliphan Alto K10, lake alangli Nagaland hala mission atumsi alangphan ke mission akam klemvoi pusi alangliphan ke gari ta sponsor lo. Sita alangli ke laso agari pen politics pathui detlo. Lasi along along Arnam alam kethanji kali, alang ke arong arong kedam pen politics alamsi prachar dam ronglo, lasi lata chokchepiklo. Lasi chobai pulote Rongali along ta GB Sarmen Hanse aphan ta arju ta, arjudet tame, lasi lason thata si witness do. Lasi alangli ke religious amen pen arong arong Christian arong kedam ke kethan tap abang ke, labang ke rat atum kroi nangne. Lason thata si party amen pen ta alangli kedamtang CCLA along ta penang an poisa kirun kerek ta alangli cholaplo, lapen ke alangli treasurer dotik tame alangli penang an rat akhi pachepanglim detlo, lasi laso angbong tame neli along ta proof do. Lasi alangli abang ke lason keklem abang ke chokchepik, party aphan ke kapangtang kali, party aphan kaphalangno akam lok si keklem. Lason thata si kedamtang koila along tame alangli kacherap penang an do, lasi koila kachonghu along tame neli prank kachehang nang tame hala koila along, koila gari jongsi prank nangpipe te gari me nangkai labi, pusi neli ta gari humni aphrang kacholonglo. Lason thata si solar along tame alanglitum abang ke, APHLC atum abang ke solar project abang ke chokche pu kakam ke, alangli abang ke men kachethap dunji aphansi poisa anut anut aphan 10,000 kirung ke, lahai ko-ansi kechok ma, labang ke nanglitum rat atum ingsainoi. Lasi asontin ta APHLC a-leader atum abang khamkhe dunpo, alanglitum aber kedo atum abang ke compensation aphan amen kachethapji aphansi akam klemlo. Lason thata si airport along tame kedamtang alangtum abang ke protest nang pulo, rally pado nang pulo, khamkhe nang pulo, sitame compensation aphan phongni lo, neliphan Rajen Timung la documents nangkehang, voter ID pen Aadhaar card men chethap nang compensation apharman pusi alangli kaningjelo. Lason pulote kosonlo, APHLC atum kachesong ke ahok ma kalima. Lasi jongsi ahok pulote lahai Rajen Timung ason ason a-leaders ke APHLC aphan kapathu lapen APHLC aphan ke kaphalangno dun thapchotsi alangli kam keklem. Lasi poisa an tame kedamtang alangli nong abang ke kola-an a-corruption, mane CCLA along ta member fee anta nelitum kaiketa chipibom sitame alangli abangke nonpu ta alangli abangke rat aphan paklang thekthe lahai atangka ta. Lasi neli kipuji abangke ako alangli abangke arnisi nelitum arong tin kedam, nelitum awareness program kedam along tame alangli abangke ako alanglitum ta damthu thotlo, lasi alangli elong longni ring well kethekdam along kechokche pu alangli non pene Mohan Tisso aphan akoi kevan. Lasi laso akoi kevan abangke pu alangli ke Tariadong na area asor lo, lapen ke hum throksi a-ring well alanglitum arong along lo pen ke ningkan nerkep dolo laso a-ring well, lasi laso aphuthak abang alangli le mane nangpathan iknang. Chorolo, tum kachepha ateng diya korte atum anta danang chikong thepo. Non ekedin malom alangli Ren Timung abang, nelitum havar anat abang lo, nangphurilo, lapen non alangli a-complain kipi dak tum asar Mohan Tisso aphan. Bonsita kedamtang ningkan nerkep pen pining an pen ke ningkan nerkep an le-lo. Labangso alang bang sardom nangpilo, nangpajirlo, lapen arong tin aruk tin sitame alanglitum bang nangtuklo, labangso alang ili junlonglo, lapen chetheklonglo. Non neli rong, Tariadong along, Sarpo Terang along, area along sitame nelitum hum throksi a-ring longlo. Lason athaksi aber lapen anta Mijung havar anta me, mane arong along hini, mane arong along kethom, lasonsi alangtum pibomlo, lang nangjunlongbom. Lapen ningkan nerkep angbong along ke, badu amonit sitame gari hum chonamlo ke, muhinodak pine pusitame company atum ke bang semar pero mati. Lason athaksi non ta sardom ke bang semar melo. Halaso along kebak keter ke lake methang methang kijundet alang apot methang methang chesapha nangpo. Lason athaksi neli along sitame neli hem adung along sitame neli ta alangtum sorkar pen nangkerap a-ring dolo, neli lasi junbomlo. Sitame neli ta pining an pen ningkan hini dopo, laso aphrang neli a-ingphong bus lo, rong pen inut banghini pu chepangrum pensi anghan chevar thulo, lapen alang chesapha thulo. Lason athaksi non ta nelitum ke, neli ke sitame labangso alangsi junlongbomlo. Non akoi kevang ke alangli kaningje ke konane aring kevak, konane habit ajolong, mane kevar chor abeng thekdamlo, halahai a-photo nang-uthai pen, a-video nangbonai pen, lahai tong ke alang pa-viral tong ke chokji ma. Alangliphan tame sorkar pen kerap a-ring well ba alang lahai si alangli ta junbom tahailo. Non sorkar aphan kedobom atum aphan kopisi alangtum lason complain bom nanglang. Kali pulote kachiningri damsi kenangji. Sir, nelitum along ke nangtum nangpi ke nangpilo, sitame nelitum along abang ke nangleledetlo, apotsi ako nelitum aphan tame isi banghini ba nangpithu nangji sir, lahai si kachiningri dun abangsi alangtum ta keklem nangji. Thangbak bi, ka-complain bare chot ke ale bi, alangtum theklong tangdetlo. Nelitum Taridong havar along ke hum throksi a-ring ke tang pame kalo, pen lang junlong pamelo. Aber along an tame dak pen lang kaya stok ke neli penang adim dam. Penang adim neli havar lo, pasi neli chini dam. Kali pulote kenangsot pulote, airport tame neli pasang pon de, jim tame nangpasang pon the. Lasi neli lam ye pensi nangtum aphan nangchiningri pusi tongkok lo. Pen ke isi alam abang ke neli kaningje kangtung ke laso media ahin pen ke non mane April tarik 1 nanglele ako Rajen Timung abang ke prank nangchitu nangji. Lasi halaso prank nangchitu te pen ilitum angbong pen alam dokok sitame lake 1,80,000 APHLC aphan neli pudam kali. Rajen Timung alam aphansi neli pudam. Pen ke kedamtang Rajen Timung abang ke itum APHLC ke hai un-elo. Jongsi un-e pute nelitum chekarla nang pen ke laso party ke don nangne pu alam alang kaningje te lahai ke Rajen Timung asonson ke leaders ma, khei aphan longri aphan to kachesong ma. Rajen Timung jongsi khei aphan longri aphan chesong pame te vangoi chesong nang. Hemprek aphan ta chesong nang. Nanghem nangri che-o un ma, nangvi nangpran chipi un ma. Jongsi chipi un-e pute APHLC amen pen J.I. Kathar aphan nangli kachenek kaholo klem thap nangne. Nangli religious klem ite klem pame tu, nangli dhorom akam klem ite klem pame tu. Lasi kedamtang ta Nagaland pen tame nangliphan Alto K10 nangkepi ta dhorom akam klem pusi nangliphan nangpilo. Sitame nangli politics pathui damlo. Lason thakthak si nangli healing ministry pathe noi pangdang noi pu aphansi nangliphan kedamtang ta Shillong pen konat nane pen Arunachal pen kerap nangpilo, nangli hem chikim la nangli nangpudunde. Sitame nangli politics klem te klem pamenoi, religious klem te klem pamenoi. Si nangli chongvai no pulo sitame. Sitame laso chiklo kejut te nangli prank abangke nangchitu pithai nangpo jongsi